A Hassan Banda amayankhula motsimikiza kuti mdziko muno mulibe galimoto imene sangathe kugula, nyumba imene sangathe kugula ndi kukhalamo, komanso sukulu imene sangathe kulipira kuti ana awo akaphunzirireko. Chinsinsi chawo? Ulimi. Anthu amene amakadya kumalo osiyanasiyana ogulitsira chakudya atha kutsimikiza kuti mtengo wa chakudya chimene ndiwo zake ndi ziweto zachikuda, kuphatikizapo nkhuku yachikuda, umakhala wokwererapo kuyerekeza ndi ndiwo zina. Izi zikungotanthauza kuti alimi atha kuphanso makwacha pamene akuchita ulimi wa ziweto zamakolo, kapena ndi mmene ena amanenera za lokolo. Sabata yatha tinali ku Chiromoni mu mzinda wa Blantyre, kumene tinamva za phindu limene a Edi Mlenga akupeza kuchokera ku ulimi wa ziweto zamakolo. Sabata ino Peter Forte anapita m'boma la Zomba, makamaka ku Golden Lay Farms, kumene anakacheza ndi a Hassan Banda, mlimi wa ziweto zosiyanasiyana, kuphatikizapo nkhuku ndi nkhanga. Kunena mopa Mulungu, ndikuzoona limwe pati pali zina zimene zikumandichitikira padakale pano pa zimene zoti mbuyomu mwina ndimangozilota kuti mwina ndikhoza kukhala ndi nyumba ya makono yooneka chotere, ndikhoza kukhala ndi galimoto ya makono yooneka chotere, mwina kapena ulo ana anga akhoza kufikira sukulu yani yotereyi. Panopa palibepo sukulu imene kumalawi kunoko imene ndingalephere kuntumizako mwana. Palibepo mwina kapena galimoto kumalawi kunoko imene ngati ineyo ndingayikanike kukwera kapena ndingayikanike kugula. Kumalawi kunoko palibepo galimoto imene ineyo ndingalephere kugula, kulibeko sukulu imene mwana wanga angalephere kukapondako. Ndikhoza kukwanisa zonsezi. Abanda atu ndi mlimi wa ziweto zosiyanasiyana monga nkhuku, nkhukutembo, abakha komanso ng'ombe, kungotchulapo zochepa chabe. M'mawu awo iwo atsindika za phindu limene akupeza mu ulimi wa mtunduwu. Ndiye lero ndili ndi a Hashim Banda, omwe ndi executive director wa Golden Lay Farms, mpulogalamu imeneyi. Abanda, ndikulandireni ku program. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Poyamba ndimafuna ndidziwe kuti ulimi wonsewu umene tauona pano, kuyambira ku nkhuku za mitundu yosiyanasiyana, zikuluzikulu, zofira, zazing'ono, zalokolo, za mitundu yosiyanasiyana, mukha mutifotokoza mwatsatanetsatane, mbuzi, nkhosa, ng'ombe, kufikira pano, munayamba motani? Ine ulimi umenewo ndikhoza kuti kuyamba ngati mwa ulimi woti wa serious weniweniwo tinayamba, ndikhoza mati 2011. Pachiyambipo timapangabe mwa masewera, mwachibwana, ngati amangochita anthu iya andisunga tinkhuku kumpandako, nkhuku kumpandako. Koma kenako ndimene ona kuti ulimi kuti ati tutengere serious kwenikweni, tikhoza kupanga create ntchito, tikhoza kulemba anthu ntchito, kotero kuti 2011 penati ayi, ndiyambe ulimi ngati ntchito, ulimi ngati business. Munali ndi ndalama zochuluka motani nthawi imeneyo? Akunena mopa Mulungu, ndinalibe ndalama zenizeni. Kungotibe ndalama zimene ndinali nazo zinali zongokwanisa kuti ndimange nyumba imodzi imene ili ngati khola moti ndizisungira nkhuku. Ndi mmene tinkayamba monso ndinali ndi ndalama zokwanira, mmene ndimayamba ngati business imo, ndinali ndi ndalama zokwanira nkhuku 500, kotero kuti ndinakwanisa kumanga khola limodzi laling'ono mmene mkholamo ndikoti mukhoza kuona nkhuku 1500, koma ndinali ndi ndalama zokwanira nkhuku 500 zokha, ndinasungamo nkhuku 500, ndimene tinayambira. Chabwino. Pano muli ndi nkhuku mitundu ingati? Panopa tili ndi nkhuku mitundu yochulukirapo, ikhoza makwana mwina kapena 8 kapena 9, kutengera ndi kusiyana kwa mitunduko. Ngakhale mitundu ina tinayo yochepa kwambiri, ncholinga kuti tifuna tiyichulukitse, chifukwa tili ndi mitundu monga ngati tili ndi ma broilers amene ambiri timadziwa awa, koma ife kwambiri timasunga ma broilers, timasunga timene timati parent stock, makolo ama broilers yo. Then timasunganso pali mitundu ingapo ya nkhuku za mazira. Pali timati ma H&N, ena amene amadziwa kuti amandidziwa ngati amati ma Nick Brown. Ngati ma Nick Brown, ndiye kuti izi zimakhala ngati za khofi izi? Ya, zimakhala zimene anthu amangoti zofira, zimene amadziwa mbiri kwambiri nokanthu kuti za mazira. Kwa ena kunoko zamazira zimene zimangati Ma Nick Brown ndi awa timaona khola zilimo zambiri, zilimo 6000. Aya, amene ajawa amafanana ndi ma Nick Brown. Kwaona pamaso mukhoza kuona ngati ndi ma Nick Brown. Pena amene ajawa ndi ma Lohman Brown, Lohman Brown. Lohman Brown. Eh. Ndi awa taona ochuluka ambirimbiri. Ndimene muli nkhuku zonse zochepera 6000 mo. Khola tiana tambirimbiri. Sono Yani Lohman Brown. Lohman Brown. Ndiye mukhola momwe mujaso mbali inayi kuliso nkhuku zina zofiraso ngati zomwezo, amene ajawa ndi ma Nick Brown. Ma Nick Brown. Eh. Chabwino. Nthawi zambiri anzathu amene amapanga za nkhuku zimene zizi amazitchula mayina awo. Mayina awo monga ngati kuti mumve, Nikiyo ndi dzina la munthu, Brown ndi maonekedwe a nkhuku. Rohman yonso nayenso akuti ndi munthu anazichotsa poti Rohman iye anapanga mitundu ingapo ya nkhuku. Pali zina za white, zina za brown, ndi anazisiyanisa kuti uyu ndi Rohman white, uyu ndi Rohman brown. Izi zoyera tazipezazi ndezi? Zoyera ndi zimene zazikulu kwambiri izi, zimene amaja ndi ma broilers. Pali mitundu ingapo, pali Ross, monga amene mwamuona muja, amaja ndi Ross. Oyera. Eh, amaja. Uyu amachita kulephera kuyenda. Amene uja Zonenepa kwambiri. Okanika kuyenda uja. Amene uja ndi Ross. Kuti zimakula zimene zija, ma Rossiwa, up to how many kgs? Zimene ziyazi mongati zamphongo zikakula zimafika ndithu 7 kapena 8 kgs. Imodzi. Imodzi ndithu kulemera mpaka na 8 kgs. Matumba achugaja, mapaketi mapaketi achuga mpaka na achuga 7. Mpaka na 7. Iyoyo Kapena ili 8. nkhuku? Iyoyo ili nkhuku imodzi. Cholinga chake? Imeneyo ndithu ndi mmene kapangidwe kake ndithu mmene anayipangira, kuti cholinga chake ndiyoti izitulusa nyama yambiri, ndi nchifukwa imafika pokula size ngati imene chayi. Kungoti ibe nthawi zambiri timayesesa ifeyo ngati alimi kuti tizizipanga control, tizizichepesa kuti zisamanenepe kwambiri, kwa zikanenepa kwambiri ndiye kuti sizichulukana yayi. Siziswana yayi. Oh, chabwino. Chifukwa zikhala kuti zili mafuta ambiri mthupimo, ndiye kuberekana kumakhala ngati kumavuta, ndiye timayesabe kuti mwina pena kalemedweko kazicheperako. Musaiwale cheperako. Tapanda tili pa mitundu ya nkhuku zimene muli nazo pa fomu. Tili pa mitundu ya nkhuku imene tili nazo pano. Panso tilinso ndi mitundu inanso ya nkhuku imene pali imene imakhala ngati imaoneka ngati mwachikuda, imene timati ma Kuroiler. Kuroiler amayilima kwambiri anzathu pano pamonga twafika kunoko ku Kenya ndi ku Uganda, ndi kumene anayidziwa mwachangu, ena peti sanayidziwe. Pamene mtundu umene unachokera cha ku India uko, anapanga cross ndithu mtundu ku dzina la Kuroilerlo inayo Kuroiler kumapita kumveka ngati broiler, aina amapanga ngati broiler kodi inali mtundu wa broiler akuti aina akewo ndi mtundu winanso wa nkhuku zimene zimakhala ngati zachikuda, ndi atakwatisana nkhuku zimene zijazi ndimene anapanga nkhuku yotchedwa Kuroiler. Cholinga chawo anzathuwo ndiyokuti apange Ma Kuroiler ndizi zimaoneka ngati zachikuda koma zimakula kwambiri. Zimakula kusiyana ndi kwambiri. zathu zakuno kumudzi. Ndithu, m'bale wanga. Ndizi zitaziona umudzi. Ndi zimene- Zachikuda inde. Inde. Komano zoti zili nthawi yokula ndi kunenepa kwambiri ndi ma Kuroiler. Ndi ma Kuroiler amenewo. Cholinga ndikuti nyama izikhalako yambiri komanso ikhale yoti yopirira ku matenda. Chifukwa amene timadzira ma broiler eni eni, ma broiler ngati nkhuku za white zija sizimapirira kwambiri ku matenda kuyerekeza ndi nkhuku ngati zimene zimakhala zachikuda. Ndi iwo anapanga cross mitundu iwiri ndikupanga nkhuku imodzi. Makolawa ndi ochuluka. Zoona. Ah, mumazidyetsa bwanji? Mumazidyetsa chani? Nkhukuzi timadyesa ndithu zakudya zimene ambiri amazidziwa zimene zimadyesa nkhuku. Monga ngati zakhala tazing'ono, timayamba monga ngati zamazirazo timapanga ndi chick mash. Pa chick mash kenako timayamba timati pullet grower, kukhala ngati growers mash, kenako kumafika mpaka na ku layers mash zikafika usinkhu woyikira. Kotero kuti ifeyo monga tipafamu panopa, pa tsiku timadyesa amene apena matumba mpaka na 10 amene timadyesa tsiku lina lililonse kuti nkhuku zathu zimene tinazozo Tsiku zidye. lililonse matumba 10? Tsiku lina Amene lililonse. akulowa pa famu pano? Amene akulowa Thumba panopa. limodzi magula ndalama zingati? Thumba limodzi ndi chama 18,000 kwacha. Ndekuti pakulowa ndalama zakudya nkhuku zokha zochuluka kwambiri. Kumayandikira ndithu kumene kuma Kuma 200,000. 200,000 pa tsiku. Pa tsiku lina lililonse 200,000. Ndimene ife timayiponya mkola 200,000 tsiku lina lililonse. Ndalama iyi ndikuyenera kukhala yochuluka, chifukwa ngati ili tsiku lililonse 200,000 approximately, tikatenga za madzi, bill ya madzi, magetsi, mwina amene makhala nawo pano ikupitirira pamenepo, pa mwezi tikuyang'ana za mamiliyoni. Pali Zoona. phindu limene mumapeza? Phindu lilipo kwambiri. Limachokera kuti? Nkhuku zimenezi zikatipasa mazira aja, monga ngati pali zina zimene timatenga ngati zimene zimakhala muli ngati muli atambala, muliso zazikazi zimene ziyazi panopa ndi zimene tikukhala ngati tikufuna kuti tizizipanga kwambiri, koti phindu lake limakhala lochulukirapo. Mwachitsanzo, nkhuku imene muli ngati zazikazi zokhazokha, tikatenga dzira limene layikira nkhuku yayikazi ija, ndekuti mwina apena pansika limwe timagulisa bwino ndi 80 kwacha. Limodzi? Limodzi. Pamene makhoti mwayikamo tambala, nkhukutu ngati yomwe zamazirazi, ndoti dzira limodzi ndi 400 kwacha. Chifukwa chani? Pabwera tambala. Tambalayo? Dzira lija ndili fertilize moti mukhoza kukatuluka mwanapiye. Ndiye mukakatuluka mwanapiye, mwanapiye ngati mwamuyika ngati mu chida chokonkhomolera nkhuku chija, kapena titi incubator pa Chizungu, mwanapiye matha kukusa 700 kwacha. Mwanapiye? Eh, imene watuluka mdzira limodzi la 70 limene mukatha kusa pa 70 kwacha lija. Koma mwanguyikapo tambala, ndekuti mtengo wa dzira lija wasintha. Chifukwa taona tambala amene. Mpake muona tambala amene muja, chifukwa popanda tambala ndoti dzira libwera pa 70 kwacha, 60 kwacha, imene kwa ifeyo ndoti ikuzokhala kuti palibe phindu lenileni. Tipita ndikukambirana zambiri kuchokera ku zimene mukupangazi. Ndimafuna ndidziwe kuti a local farmer, munthu wa m'mudzi, akupindula bwanji ndi famu yanu pa ulimi umene mukuchita kuno kuzomba? Ife ulimi umene tipanga ife kuno kuzomba kwambiri ndi upangiri umene ife tili nawo. Upangiri kudzera mu njira ngati ama kuwaphunzitsa kachitidwe ka kalimidwe ka nkhuku kamakono, kapena kuwaphunzitsa mwina kapena mitundu ya nkhuku za makono, kuwaphunzitsa kuti kodi nkhuku ikakumana ndi mavuto angati awawa tipange chani, tipange chani, tipange chani. Ngakhalenso mbewu imene alimi amizi amene azungulira kunoko amazatha kupeza nawo mbewu pamalo pano pamamitengo. Moti madera ozungulira kuzomba kuno akuwetanso zimenezi makomo mwawo? Ndine ine pano mwina apena tinalowapo mkhola ngati la abakha. Eh, laba. Lero lomwe ndiwankhula pano pamu tatumiza anapi ya abakha kupita ku Lilongwe osachepera 200. Apita. Apita lero lomwe mmene ndikulandira, mmene anapi ndiwankhula pano abakha. pamu anthu aku Lilongwe atiimbira mafoni kuti ayi, katundu athu chatalandira. Ndaona zina zake zachilendo khola musi uko, mazitchula dzina linake la chilendo, mukuti zipo mitundu yokula kwambiri, mukuti Atsekwe. Atsekwe. Atsekwe nchiyani? Atsekwe pa Chizungu. Zikukula bwino kwambiri ngati nkukutembo, koma sinkukutembo. Zimeji abakha ndi chani? Zimene tikhoza mazikabe ku mitundu ya abakha, koma si abakha kwenikweni ayi. Atsekwe amakhala ngati minde mitundu ya abakha, koma amakhala ndithu okulirapo kwambiri. Moti akakula kwambiri amafika benthu mwina 7 8 kgs bakha mozi kapena nditi tsekwe mmodzi. Pa Chizungu zimati ma Gs. Ndiye ndizotibe kwathu kunoko alimi ambiri akadalibe padakali panopa, moti nchifukwa ife tayamba kupezeka nazo ncholinga kuti tizichulukitse. Tikachulukitsa, nawonso alimi ang'onoang'ono nawonso apindulepo, chifukwa kuti tionetsese ambiri akumatenga kuti ulimi wa ziweto siwopindula chifukwa cha mmene ifeyo tikumauchitira, kapena chifukwa cha mbewu imene ifeyo chani, imene ifeyo tikusunga. Nthawi imene timalowa mkhola lina munatola zira, ndiye mmati zira ili ndi 500 kwacha limodzi. Zona. Linali ndi 80 kwacha. Zona. La 500 munalisamalitsa kwambiri. La 500 likusiyana bwanji la 80? Dzira monga ngati imene la 500 kwacha imene ndi dzira la abakha. Pali ndi mitundu iwiri ya abakha kunoko. Abakha ena timati ma Pekins, ena timati ma Khaki Campbells. Kuti mumve, mayina onsewa ndoti mayina onsewa ndi Achizungu. Achizungu. Ndi obwera, palibepo dzina la Chimalawi ya. Chabwino. Chifukwa ti onsewo ndoti ifenso tinakaitanso kupala moto kwa azinzathu kunjaku kuti atipale nawo moto umenewu, natipalisa pa mitengo kangati yokwererapo ndithu, kuti ayi, imene zinso inunso chani, kayatseni kwanu moto umenewu. Ndi ife imene tayatsa pakhomo pano, ndi mmene taona kuti ayi, ifenso kuti munapena tibwenzerese ndalama zimene tinawononga pokagula mbewu imene iyi kamtengo kamakhala ngati kokwererapo. Ndi chifukwa chotinso anthu mbewu imene iyi anayidziwa panopa kufunikira kwake kapena ubwino wake, ambiri ayamba kuyikonda, chifukwa mtengo ukanali wokwera padali panopa. Ndikudziwa kuti mwapena kusogoloku khalekhaleni zapeza kuti mitengo ya pang'ono ndi pang'ono izitsika, koma padakali panopa mitengo tikhoza mati kwa ifeyo ngati ogulitsa kuti mitengo ikanali bwino kwambiri. Abanda, munapanga maphunziro anji ku sukulu? Ineyo ndikhoza kunena kuti ndikupezeka kulimi ndikhoza mati mwangozi, chifukwa ine ndine kadaulo owerengera zachuma, kapena nditi chartered accountant. Chartered accountant. Ndiye ntchito imene ine ndakalowera mkalasi. Zikugwirizana bwanji kuwerengera ndalama ndi kukhala kadaulo oweta ziweto zosiyanasiyana ngati zimene tazipeza pa famu pano? Ineyo ndinati nditaona kuti kuwerengera ndalama imakhala kuti ndalama imene yapangidwa kale, koma ine ndipite kopangidwa ndalamako. Manufacturing money. Making money. Ndipange ndalama, osakhala ndiwerengere ndalama zimene ena ake apanga kale, koma ine ndipange ndalama. Pano mukupanga ndalama? Pano ndikupanga ndalama, chifukwa ndisakhale ndichidwi kwambiri kuti ndiwerengere ndalama. Koma ndalama zikupangika? Ndalama zikupangika sogoleri, chifukwa mwina mmene nalili padzana ndi mmene ndilili panopa ndi zinthu zosiyana kwambiri. Abanda, moyo wanu wasintha bwanji pa tsiku ndi tsiku kandi pachuma, maka chifukwa cha famu iyi ya Golden Lake? Fotokozere moona mtima, pali phindu lina lililonse? Ineyo ndisakunena mopa Mulungu, ndikuzola limwe pati pali zina zimene zikumandichitikira padakale panopa, zimene zoti mbuyomu mwina ndimangozilota kuti mwina ndikhoza kukhala ndi nyumba ya makono yooneka chotere, ndikhoza kukhala ndi galimoto ya makono yooneka chotere, mwina kapena ulo ana anga akhoza kufikira sukulu yani yotereyi. Panopa palibepo sukulu imene kumalawi kunoko imene ndingalephere kuntumizako mwana. Palibepo mwina kapena galimoto kumalawi kunoko imene ngati ineyo ndingayikanike kukwera kapena ndingayikanike kugula. Malibwa? Kumalawi kunoko palibepo galimoto imene ineyo ndingalephere kugula, kulibeko sukulu imene mwana wanga angalephere kukapondako. Ndikhoza kukwanisa zonsezi. Kufikira lero ndikhulupirira kuti Amalawi ambiri adziwa tsopano za phindu la ulimi kwa mlimi mwini wake komanso ku dziko la Malawi. Izi zili chomwechi kamba kuti pamene mlimi ndi banja lake apindula ndi ulimi, dera limene iwo akukhala limatukukanso, chifukwa choti anthu mderalo amapeza katundu osiyanasiyana mosavuta potengera ulimi umene ukuchitika mderalo. Pamene madera ambiri akutukuka, dzikonso nalo limatukuka. Koma funso nkumati, kodi nchifukwa chani anthu ambiri mdziko muno sakutenga nawo gawo pa ntchito za ulimi? Ena amadandaula kuti chiyambi chimavuta kamba ka ndalama zimene zimafunikira kuti ntchitozi zikhazikike. Koma ndi mmene akufotokozera Banda, ndi nkhuku zochepa chabe mlimi atha kuyambapo ndi kuzapindula mtsogolo. Ine ndi mboni, ambiri amene akutionera panopa akundidziwa, chifukwa oloka ndi kumpiraku ndacheza nawo, mama ka banja la Bullets ndi banja langa loti mwe kuchako ndachezako, ambiri akundidziwa. Kaya kundaleku ndachezako, ambiri akundidziwa. Ngakhale kukhala ndi anthu kuchipembedzo kumene ndili konko, ambiri akundidziwa, kotero kuti sine mulendo ku gulu la Malawi yayi, kotero kuti ambiri amene akudziwa moyo wanga amene ndayendera akhoza kuchitira umboni kuti uyu tinamudziwatu mwina akuthamanga wapansi, uyu tinamudziwa mwina kapena akusenza beseni la mandasi, kapena akunyamula bigiri la fizes. Chabwino, tifotokozereni zambiri za makamaka nkhuku zosiyanasiyana zimene muli nazo, kuphatikizirapo nkhanga. Mwina msika mumagulitsa motani? Mavuto amene mumakumana nawo pa ulimi umenewu wa nkhuku ndi otani? Mavuto amene ndikhoza kuti misika imene ilipo panopa, misika ilipo yaikulu kwambiri. Tiyamikenso mwina kapena anzathu amene anabweretsa technology masiku anowa, oti ngakhale imene ndakhala panopa, ndikangosiyana ndi inu afote panopa, ndikuti mafoni akhala lakata, kumakanikanso kuyankha kuti chikuchitika ndi chani. So anthu ambiri, mavuto amene ndiziti ndingakumana nawo ngati kampani kapena ngati munthu, ndokuti Amalawi ambiri timakhala ndi mantha kuti titenge ndalama yathu tigule dzira. Nkhani makhala zoti sonanga dzira imene likakapanda kuswa, likasweka, kapena dzira imene yani likasweka, iyi mukakapanda kutuluka mwanapiye, ndikuti ndoti pamene popo ndaluzatu. Ndikupeti nthawi ina imene timendera makola muja, mmandimva mwina ndakhala pa foni mwina pena 10 minutes, 15 minutes, wina akufunsa kuti, "Kodi ndikufuna ndizagule kwa inuyo anapiye okwana 1000, kodi munthu werengesere kuti azafike pa point yotayamba kuyikira ndifunika kuti ndiononge ndalama zingati? Nanga atalima pati sanachite bwino anapiyewo, ine ndikhoza kutani?" Ndimaona ngati ndi mantha amene wawa nthawi zambiri samatichitira ubwino yani, chifukwa nthawi zambiri pamene pali uchi, dziwani kuti njuchiso zili pomwepo. Tisayembekezere kuti tikangopeza uchi wangokhala pawo paokhaokha popanda njuchi, ndekuti sizitheka ya. Mukufotokoza zambiri zabwino zimene zitha kumkopa munthu ndikulowa mu ulimi umenewu wa nkhuku ndi ziweto zosiyanasiyana. Tifotokozereni za mavuto amene mumakumana nawo. Mavuto ndi ambiri. Mmene tafotokozera muti monga nkhani ya matenda yama kuti mwina kuti nkhuku zimatha kugwidwa nkhale chitopa chimene kwathu kunoko panopa tili ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Anzathu amene amatigulitsa akatemera a nkhuku ndi ochepa kwambiri amene amatha kukumasukirani kuti mwina apena mshopu mwanga munomo magetsi anazima, Ndeno ndi mwina akatemera katemera wanga iwonongeka. Sangathe kwagwira ntchito. Ambiri amatha kungotigulitsa kuti katemera wanga ndi wabwinobwino, ife tigula ndi kukapasa nkhuku zija. Tikapasa nkhuku zija, tikuona ngati kuti mankhwala chakugwira ntchito, pamene changoti chitopa chamenya, ndiye kuti peza mwina pena nkhuku zonse lakata. Kodi nkhukuso imafunika katemera? Kwambiri. Chifukwa cha? Timafuna kuti tiziteteze ku matenda. Pali matenda ena amene kuti mankhwala sagwira ntchito. Tilekeze ngati mmene monga chitopa ndi virus ngati mmene alili matenda amene ativuta dziko lonse lapansi panopawa, awatitu COVID-19. COVID-19 ni mtundu wa virus. Chitopaso nachonso ndi virus. So ngati ili virus, ndiyoti simamva mankhwala, simatha ndi mankhwala iyani, kotero kuti timasemoti pokhapokha mutazipasa katemera amene amaziteteza kuti zisagwidwe ndi matenda amene aja. Mwazipatsa mulingo otani pa ulimi wanu wa ziweto zosiyanasiyana? Mwina muzaka zimene zikubwerazi mukufuna mutafikira pano? No, ine ndikuzona kuti ndimasemoti chaka china chilichonse pa zimene ndikuchita ndipange add value, kapena ndiziti ndiwonjezere pa zimene ndikuchita. Ngati chaka chinocho mwina kapena ndiziti 90 target kuti mwina ndipange mwina kapena ka 10 million kwacha, ndikuti chaka chamawa ndisimwe ndizapange kapena 11 million kapena 12 million kwacha. Ndimati munthu yani, munthu ndikusuntha. Tikatero ndoti tikufikira kumene ife tikufuna kufikira. Mwachitsanzo, ndikhuza kuti ineyo ngati munthu oti famu yathu ili kuzomba, timalakalaka kuti mwamene ndi ku Eastern Region kunoko anthu atamangodya mazira a Golden Lay. Malakalaka zimene? Ndimalakalaka kuti mnapena kunoko tisazaonenso galimoto ina ichokera kandi ku Mozambiki kapena ku South Africa kapena dziko lina ndikubwera kunoko kuti kuzasiya mazira, kuzasiya anapiye, kuzasiya china chilichonse chimene chimapangidwa kuchokera ku nkhuku. Ifeyo timalakalaka kuti mnapena timezo zotsogolo munomo zithe. Tapase anthu nyama yabwino ya nkhuku, tapase anthu mazira abwino, tapasenso anthu anapiye abwino a nkhuku. Koma zimavutirabe mmene ndafotokozera muja kuti zina ndi zina mongati nkhali zakudya zimene za nkhuku, kupeza kuti panopa kwambiri ambiri ife timadalira kwambiri kugula kwa anzathu ena amene amapanga zakudya za nkhuku, pamene anzathu achaso akati tipange chipongwe, chimakhalanso chipongwe cha Pali nani. mtundu wina wa, ndiyesa ni nkhuku zomwezi. Mumanena kuti umapezeka kwambiri ku China, makuti mukhoza kugulitsa nkhuku imodzi 20 chakuti 1000. Ndizoona, tili ndi amene abakha makamaka. Abakha. Tili ndi abakha monga ndi ma Pekins. Ma Pekins ife pano timapanga 15,000 kodi. Tikupanga 15,000 bakha Bakha mmodzi. Mmodzi. Bakha mmodzi weniweni. 15? 15,000. Amagula kuti akachita nazo chani? Amene osamakaso kuti nawonso akukaweta kuti akachulukise. Ndili fotokoza kuti iyi ni mbewu. Mmene timagulira mbewu ngati ya chimanga, kuti mukagule pansika choti mukadya, mugula mwina kapena kandi 50 kwacha kapena 100 kwacha pa kilo. Chimanga chomwe choti mugula mbewu, mugula 5000 kwacha pa kilo. So yathu iyi ni mbewu yoti anthu akathe kuchulukitsa, ndi akamagula mbewu umakhala mtengo wake umakhala ukwerapo, ndi 15,000 kwacha bakha mmodzi. So kuti mukhale ndi abakha 10, ndoti mene mumulenga zoti muli ndi 150 150,000 kwacha abakha 10 enieni. Kotero kuti timalimbikitsabe ndithu alimi ang'onoang'ono anzathu kuti mbewu iyi kayisamaleni. And ubwino wa bakha ndikuti samagwidwa matenda ambiri amene nkhuku zimagwidwa iyayi. Andiso umati mukatenga, ndilekeze mwachitsanzo, kuti tinampasapo customer wina wake abakha 200, anafika mpaka na point yoyikira usafapo ndi mmodzi yemwe. Onse? Onse anagula kamwanapiye anapiye 200. Ndaona nkhuku ndi abakha ndi ziweto zosiyanasiyana, sindinaonepo nkhunda. Muli ndi malingaliro ofikira ku nkhunda ndi ziweto zina zimene pano palibe pafamu? Nkhunda tizizasunga, kungosunga ngati mwa maluwa, chifukwa pali ziweto zina zimene anthu amatha kusunga amene apamba malo oti apa malo panopa ndi maluwa. Koma ndivomereze kuti mwe kuti titayamba sunga ngati kumene tinapeza ziweto zina imatha kuyamba ngati maluwa, pamene imapeza kuti kusogoloku anthu ayamba kuzikonda kwambiri, ndikuchokanso pa maluwa paja ndikufikano pa business yeniyeni. Kumene mwenso senso business imene panga poyambayo, ndipeza kuti ayamba kusaminaso business yani, kusamira business inayi. Chifukwa mundichitira umboni kuti mmene amachita makolo athu zaka 20 30 zapitazi, m'midzi pafupi nyumba ina iliyonse pazati popezeka khola la nkhunda. Koma panopa kuti muyende m'mamidzi, mumpeza kuti ngakhale khola la nkhuku lenenesi simulipezapo. Bakha weniweni kuti mumuone, ndoti mwina apena mwite kuyenda midzi ingapo kuti mukaone bakha. So tikanakuona mwa kuti mchitidwe umene apanga makolo athu aja sudapena malakwitsa yayi, chifukwa masiku anowa kuti ulawe nkhuku, ndoti upite ku store ukapeze nkhuku, ulawe bakha ukapite ku store, ulawe nkhunda yeniyeni, ndoti mwapena kuti uchite kupita mwina apena ku restaurant ina yake imene amasunga zinthu ngati imene zizi. Tiyembekezere kuti mzaka zochepa zimene zikubwerazi, katundu amayi azasoweratu ngati ife sitichitapo kanthu. Kotero kuti ife ngati Golden Life Farms tikufuna kuti gap imene ilipoyi kapena danga limene tapereka apa pali, tiyese kusokerera ncholinga kuti tibwerere kuchiyani, kumene tachokera. Ndithu, m'bale wanga. Pamene tafika kumapeto kwa program imeneyi, muli ndi uthenga otani kwa mulimi amene akuonera program ikuchitipa, ku Luwenya, kuNkhotakota, kuSalima, kuChikwawa, kuNsanje, kuPhalombe, ngakhale ku Zomba? Muli nayo uthenga otani? Ine ndingwapempha alimi anzanga kuti tiyeni tichilimike, chifukwa nthawi zambiri mantha amene tikumachitawa, chifukwa tikolo nkhale munthu ungoduka nyumba mwako kulowa munsewu, pati pachizungu tingati risk yachitika kale. Utagundidwa ndi galimoto kumwalira. Ndi galimoto kumwalira. Galimoto akuletsa kuchita ngozi, kugunda wina kumwalira. Mwinaso ndikuthaso pompo magamoto nanyinanyi, magamoto ena amene mangolowa opanda ndi insurance yomweyo, because even kuti insurance akakulipire, sudamaupanga kwa ndalama zonse yayi, pamakhala kena kake kamene iwepo umakhala kuti waluza basi. Tisachite mantha kupanga ulimi wa nkhuku. Makolo athu sankachita mantha ndi nkhuku. Ife mantha amene watatenga kuti? Chifukwa nthawi zambiri mantha namene amatibwezera mbuyo kuti, "Ah, ndikapanga ichi, iye amene akapena chikhoza kufa, iye ndikapanga ichi, mwina kapena iye chikhoza kuonongeka." Tiyeni mantha amene waja tachotse, chifukwa ngati tagula katemera wabwino, ngati katundu tikusamala bwino, naposamala pamene papa ndilimbikirepo, chifukwa choti anthu umapeza kuti ngakhale ng'ombe yeniyeniyi, ng'ombe madzi amene ayika mkhola wa ng'ombe atha amene apena 2 weeks asanasinthe. Asanasinthe. Chimene tidziwe chimene tisamala ndi chamoyo, ndi ngati chili chamoyo chimodzimodzi mmene ndili uli ngati iweyo ngati munthu, kuti kodi ng'ombe imeneyi ineyo madzi amene akumwa ng'ombe ine ndikhoza kumwa? Ngati ali oti ndikhoza kumwa, ipaseni ng'ombe. Koma ngati ali oti ineyo simungamwe, ng'ombe musayipatse. Chifukwa mamaka zimene ukaziyandikira kwambiri, umazafikanso kuti mna pachikuti ngati emotionally attached, mpaka mapeza kuti azathu ena amatha kumene apena kulira kuti ng'ombe yanga yafa, kulira kuti ya galu wanga wafa, kulira ndithu ngati maliro, chifukwa choti mmene anakhala kuti iwo amachitenga kuti Part of moyo wawo. Amachitenga kuti ndi part of moyo wawo. Chimodzimodzi ngakhale mmene ndili ineyo panopa, mutangoza kuti ulimi wa nkhuku wonse watha lerolo, ndi kuti Mutu sugwira. Kuli ngati kuti mina ndoti ndine mwenso mwandipha, chifukwa panopa ndikamati ndikudalira chinthu, ndoti ndikukhola amene yani Kuti mmene pambali muli pa ulimi umene wa nkhuku, pali china chimene machita? Timapanganso zinazo nkonkhanga timwe kuti chifukwa ti Complementary. Ehe, ngati monga kubwerekesa magalimoto. Nkhukuzi zikatigulira magalimoto. Umafika pena pake kuti ah, kuti galimoto ndigulise, ayi, ndisayigulise, ndo matha kungoisiya pa nyumba kuti anthu akafuna kubwereka akhoza kumazabwereka akagwiritse ntchito. Change nkuma Change. kula sopo ndi Change nkumalowa ndithu, moti ndinato magalimoto tingapo ndithu kuti anthu amatha mabwereka ndikumayani, ife ndimapeza change. Pamene zinthu zikupitirira kusintha pa dziko lapansi, ulimi ungathandize kwambiri pochepetsa mavuto akusowa kwa ntchito, makamaka pakati pa achinyamata. Potero ulimi uthanso kuchepetsa angakhale kuthetseratu mavuto azachuma amene nzika zambiri za dziko lino zikukumana nawo. Kuchokeranso kwa ine Peter Forte, malo mwa mkonzi ndi muulutsi wa pulogalamu imeneyi ya Dziko la Mkaka ndi Uchi, Eric Msikiti, ndikuti Malawi mzothekanso kumpanga kukhala dziko la mkaka ndi uchi. Kwa inu amene mwachita chidwi ndi pulogalamu imeneyi komanso muli ndi chilakolako chofuna kukhala mulimi wa nkhuku zosiyanasiyana, osayambapo lero bwanji ndi dzira limodzi komanso nkhuku zochepa ngati 500? Ngakhale ali ndi khola lokwana nkhuku 1500, Ahashimu Banda adawuyambatu ulimiwu, lero akusimba lokoma. Bwanji mundilole kuti mzanga mpulogalamu yotsatira, Eric Msikiti, akadzabweranso ndi pulogalamu ina, ndikupempheni kuti mudzakhale pomwepo kuti mudzamvenso kuti kodi TTV idzakutengerani kuti. Ine ndapita.